Semoga Tuhan memberkati kedua cincin ini yang akan kalian serahkan satu sama lain sebagai tanda cinta dan kesetiaan. Bapa, Putra, Roh Kudus. Amin. Renata Tiur Minor Maburu Sirait, terimalah cincin ini, tanda cintaku dan kesetiaanku, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. If you fall, I fall with you. Kenakanlah cincin ini ke jari manis suamimu sebagai tanda cinta dan kesetiaanmu kepadanya. Hari Gregorius Multum, terimalah cincin ini, tanda cintaku dan kesetiaanku, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. I could see it in your eyes from the moment we first met. There was something different about you. I couldn't see myself without you. Now I know what it is that makes me love you like I do. It's all that I've been longing for. I don't have to look for it anymore. You give me something to believe in, a hope that I can build on, a trust and a devotion. I'm caught up in emotion. Will I walk beside you? Will I give my heart away? Will I hold you in my arms at night? Will I bow my head and pray? Will I promise to be faithful? Will I do this every single day? Will I be there to protect you? Will I keep the vow I made? Will I give you all of my love? I say yes to all of the above. Will I walk beside you? Will I give my heart away? Will I hold you in my arms at night? Will I bow my head and pray? Will I promise to be faithful? Will I do this every single day? Will I be there to protect you? Will I keep the vow I made? Will I give you all of my love? I say yes to all of the above. All of the above. Well, I say yes to all of the above. God before us, God beside, God within us abide, God in heaven and in this place. Father, we commit to you this day. God in pleasure, God in pain, God will ever remain. God in gladness, God in strife, Father,
Father, we commit to you our hearts. Saya, Renata Tiur Minarma Borusirait, memilih engkau, Hari Gregorius Buton, menjadi suami saya. Saya berjanji untuk setia mengabdikan diri dalam untung dan malam, di waktu sehat dan sakit. Saya mau mengasihi dan menghormati engkau sepanjang hidup saya. Saya berjanji untuk setia mengabdikan diri kepadamu dalam untung dan malang, di waktu sehat dan sakit. Saya mau mengasihi dan menghormati engkau sepanjang hidup saya. Semoga Tuhan memperteguh janji yang sudah kalian nyatakan di hadapan gereja dan berkenan melimpahkan berkat-Nya kepada kalian berdua. Yang dipersatukan Allah, janganlah diceraikan oleh manusia. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu. Terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuhmu Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Amin. Father, we commit to you our hearts. Selamat menempuh hidup baru buat Kak Tiur dan Bang Hari. Cepat-cepat dapat momongan supaya mama bapak bisa nimang cucu. Terus semoga dalam keluarga kalian tidak terjadi banyak masalah. Semoga keluarga kalian aman, damai, dan tetap dalam lindungannya. Amin. Dadah.